Hello everyone, ngo Migang NTV. Dekin kekong video binang kumanamé. Actually, silo lendung potar pé. Rua, rua lékolo gídung. Arík dé kato. Lengam mara, kisuman ko leto bo. Odok, élanié lende. Akon dé mamo, akon dé okké, nanoye. Odok, akodak, bum, aléko kaikna. Odok, telo jom lakoti ti mamo kami jom lakoti. Ene luman comedian actually. Telo kato. Potar dé kala kala. Sé kato kano né poribesh ko kato. Mane poribesh ko kano Sé rua len kírí kato, silo actually deko donidak, mane padang sadang kamatu. Tothapitu donidak besa len dagam dago. Édék moja dang kato, সেউজীয়া পৰিৱেশ। Oh bhai, বহুত মজা লাগিছে দেই। Lengan na ipai dagam na. Finally supak sé potar sapin nolu. Actually potar sok kapin nolu ames deko iyada. Karon, sé ongua rasa loinge. Logote sompa. Moja. Songo. Moja. Sokké jamsé dekko amesi moja dak. Actually, potar ko jamsé dekko ya. Tani sok kam dalene. Baideu biye. Hi émto. Hi émto. Hi émto. Joma ko hi émto. Édé ngolukké mamo, okké, édé ngolukké nanoi. Hi émto. Hi ém bima. Oi baideu. Okké rua amdalé ké lenna ko bera kato. Amdalé ké do okké supak ngo gai here bari ao, ere kerangé so bari dung, jehetu hamda bari dé. Ngo bolo amda kotia keitaman ko bukol gai. Actually lukin, ngo aléko lekin matu, o sa bol dekha pai gokdang ngom. Supak tothapitu ajjoko so bupoye. Okko lekolo gai ngo, kandu tobi ase. Dada kar video ayo ma. এনেই অলপ দেখুৱাই দিছোঁ আৰু। Odokké video sém ségolong modubong, kapé katon video sém comment ba jonai nang, okké like, comment, share and subscribe mobi nang. Okké lomdanan lukopé, anupé, nitom ko gado, nitom ko kami ne kangkan. Lomda gai, apung kalang. Okké, bye bye. Tatai, okké subscribe manang channel sém. Okké jala share manang, okké comment bolok, comment jonai nang. Kapé kato din. Bye bye, everyone. সোনকালে আহি আছে। Ega to. Ega drone shot kamai okké simple guai dik dibon.